Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang è konten 24 Jam Madhurâ. Kebalik. Hah? Kebalik dong. Kebalik. Madhurâ, Madhurâ 24 jam. Madhurâ 24 jam. Jadi nang konten nèka sangat asing sekali ini berbahasa Madura. Tapi kita coba ya. Belum pernah bâdâ konten Madura. Iya. Bâdâ konten Madura, konten sketsa. Sketsa. Terakhir orang Madura bikin konten kena kasus. Kena kasus. Nginep di Polda. Produksi Akeloy Production ya. Akeloy Production. Akeloy Production ngabây konten soal guru tugas. Guru tugas, guru ngajhi sè amaèn rèng binè'. Nah, amaèn rèng binè'. Oke. Nyemma'in morèd ya. Oke. Ghulâ jhughân guru tugas lambâ'. Oh, ada. Tapè sè bhâghus ghulâ. Sè bhâghus. Oke. Soalnya atugas neng pesantren. Tapè bâd nèka kan series lah ya. Oke. Bâdâ apa enjâ' kejadian nèka? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. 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 Tapè mungkin sè, ya, bisa ghâbây anu lho ya, kakè dhâggi' rè ya. Bisa anu lho ya, kakè ngoca' bâdâ, kakè Lho, mon faktana bâdâ, bâdâ. Ya, bâdâ kan. Tapè lo' kabbhi. Ta' kabbhi, sè bhâghus bânnya'. Nah. Sè jhubâ' bâdâ. Bener. Bâdâ. Iya, jadi bâdâ apa enjâ'? Bâdâ, kan bânnya'an sè bhâghus. Oh, iya. Tapè pas Pasemma'an, pasemma'an, pasemma'an. Ngètèk kena. Tahu ngètèk? Ngètèk, deg-degan tuh. Oh, iya, deg-degan. Jadi nang konten nèka, abâ' dhibi', wis. Jadi abâ' dhibi' bakal ngebahas berita-berita sè terjadi nang Madura. Madura. Ya. Ini Bhângkalan, Sampang, Pamekasan. Pamekasan. Jadi cukup mewakili ini, korang sèttong sè bâdâ è dinna', Apa? Ya, Sumenep. Bhângkalan, Sampang, Pamekasan, Sumenep. Sumenep. Sumenep kan Akeloy Production. Bener. Boh, Akeloy Bhângkalan, tempat. Oh, Bhângkalan. Bhângkalan, Kak. Akeloy ro, roman semma' bi' ampèyan. Bhângkalan, ya. Jadi, info sekali lagi, rèng Madura sè kena kasus dua berarti. Oke. Kasus penista agama. Oke. Kaulâ taon 2018. Oke, kaulâ nyengok, Kak. Akeloy Production 2023. 2024. 2024. Nah. 2024. Tapè songghuna nèser ya. Ya, orèng sè nèka kan series. Oke. Iya kan series. Jadi acting arapa mè' orèng pegghel karena èsangghu mengeneralisir bahwa guru tugas nèka mesum dan nèka gitu. Bâdâ tapè bâdâ bânnè canggu lagi. Oke, iya. Canggu. Can Bobby. Maksudnya. Sè bhâghus lebbi bânnya'. Ah, sè bhâghus, bhâghus lebbi bânnya'. Inang man-kaman pasti bâdâ sè korang beccè'. Oke, oke. Oke. Bâdâ info napa? Info pertama datang dari akun Madura. Bâdâ, tapè engko' ta' bisa nyebbhuttaghi akunnya sapa, tapè bâdâ. Ya. Alfamart merugi gara-gara 400 gerai tutup. Ya. Diduga. Diduga. Ya. Gara-gara warung Madura. Keren. Kok keren? Loh, iya. Ma' keren, arapa ma' keren kakè? Ya, karena warung Madura bisa mengalahkan, apa, pasar global sekarang. Keren lah. Tapi itu kan warung Madura nang seluruh Indonesia ya. Yo. Iya. Tapi mau nang Jogja malah warung Madura mau tutup. Kalau mon lo' salah nèka sè mellè Mamat mon lo' salah. Bânnè mau tutup. Bânnè mau tutup. Bânnè. Bânnè. Ah, klarifikasi, klarifikasi. Bâdâ sè anu, bâdâ sè ganggu. Duh, anu, bângal kakè. Maca, maca berita, bilih maca berita. Sangku bângal. Tukang fitnah kabbhi tang kanca Madura dâ' kana. Nek nang mon sèngko' mellè dâ' warung Madura nèka pas, ya pas nang Bhângkalan. Oh, mon ya, ya, nyamana nang Madura bânnè warung Madura. Apa ya? Bârung, bârung, bârung. Bârung. Pas nang Jakarta justru jarang mellè nang warung Madura. Bârung Hero. Nah, bârung Hero. Bârung Lawson. Bârung Lawson. Bârung Lawson. Mon neng Sampang bânnya', Sampang. Bânnya', bânnya'. Bânnya', tapè ya bârung. Ya, bârung. Bârung biyasa. Sajân mon è Sampang, jo, Cak. Ya. Cak Lim, apa, malah ta' bukka' 24 jam. Nah, memang nèka fakta, ghi. Ghi. Neng Madhurâ, neng Madhurâ dhibi', warung Madhurâ, lo' mokka' 24 jam. Mangkana heran. Pas neng Jakarta nè bânnya' aghâjâ'ân. Warung Madhurâ nè ka bukka' 24 jam, notobhâ pas kiamat, koca'. Notobhâ pas sangkakala, nah, anu deh, iya, jangan sampai kiamat, Bu. Nah, itu pun buka setengah hari pas kiamat. Ghi, ya. Ghi buka. Ghi muka. Nah, Alfamart anèka, Cak. Polana ma' bisa diduga 400 gerai nèka tutup, ya, ragaran Warmart. Lah, pertanyaanna, masa kala bi' Warmart? Ya, kala, kan. Mon rega padâ lho aslin. Padâ, larang, padâ. Iya, larang kan. Rokok, rokok, berapa? Rokok kacèk 1000. Kacèk 1000. 1500. Iya, 1000, Bob. Wah, ma' pakè ngèyèl rè kakè. Jhâ' rèng ko' sè aroko', jhâ' kakè ta' aroko'. Rè ghilâ' molè la ngèyèl rè padâ Madhurâna rè. Oh, selisihnya mè' 1000. 1000. Nah. Engko' mau wajaraghi, Cak Lim. Arapa Alfa ma' larang? Karena AC, ya kan? Ya. Karena ngangghu AC, bâdâ toilet, ya kan? Iya, iya. Wajar deh lo larang, maksudnya larang titik wajar. Terkadang Alfa ro beccè'an ro arapa, can ko'. Iyâ, cèk bhârâng ro mon apa, kadaluarsa, expired apa lo èsabâ'. Neng rèng Madhurâ. Madhurâ enjâ' berarti. Mon tang bhârung èsabâ', kadhâng mon anu. Èsabâ' neng attas. Iyâ, enjâ' èbu, bâbâ. Iyâ, mon kadaluarsa, cè' sabâ'. Iyâ, mon pola bâdâ rèng ghellem. Ta' kèra. Sebetulnya. Iyâ, mon kadaluarsa, cè'. Dhu Malkis mon la ta' toman èbelli orèng kan. Kadaluarsa. Iyâ, mon bânnè karèng-karèng sabulân dhiyâ lho, Cak. Mosok kadaluarsa, Cak. Semak-semak sabulân aghi. Sabulân aghi, kadaluarsa. Ghi èjhuwâl. Iyâ, jhuwâl, Cak, Malkis. Fitnah bâ'en kadhu. Tang bhârung, wah. Tang bhârung, Kak. Kita bhârung, Kak. Jangan mengeneralisir, wah. Lo' kabbhi rèng, lo' kabbhi bhârung Madhurâ. Kabbhi ya, tang kennengngan ya, tang bhârung kennengngan. Rèya. Kok muka sor bâjâ. Oke, kadaluarsa tanggal 10 Maret. 10 Maret. Berarti terakhir èjhuwâl bilâ? Ya, tanggal 20 Februari, Cak. Ghi èjhuwâl, ya? Ghi èjhuwâl, ghi èjhuwâl. Kita expired, kita expired, kita bhâru. Jhâ' rèng bâdâ rèng lapar, terro ngakan, Cong. Iya. Terus, mon la kadaluarsa, expired, bâdâ kapa? Ya, kakan dhibi' kadhâng. Ya, kadhâng bâgi ka orèng, deh, ya, orèng ca'-becca'an, deh, ya. Ya, pola Kakanan jhâ' buwâng, mubazzir, dârma, anu, kullu mubazzirin min amalis. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Nah, sayati. Bener, bener. Mon kabbhi prinsip mubazzir, la jhâ' beri expired. Beri apa? Ya, sekalian la usah expired selamanya. Sampai melepuh dadi debu. Sabâ' bhâi jhâ' jhuwâl mon dâ' iyâ. Mon ha' korang sabulân, iyâ, biyasa lo' bâgi jhuwâl. Oh, jhuwâl. Iyâ. Ya, ya, rugi hitungannya. Kan laèn mon bi' roti, mon roti kan sakejjhi' anu, kadaluarsa. Roti, sari ya, roti. Seminggu lah, seminggu. Tapi mon Malkis-Malkis sih, tadâ' kadaluarsana. Bhârungnga jiyâ, Kak. Jadi, anu, bhârungnga, Iyâ, tang bhârung. Bhârungnga Hari Otong. Ongghuwân bâdâ bhârung. Bhârungnga kakè neng kamma? Daerah Sorbhâjâ Utara. Ampel. Iyâ, semma' dissa'. Engko' mon semma' iki ta' paju dhâggi' mon. Iya, justru kita mau bongkar ini. Iyâ lah, cè' Bhârungnga Otong neng daerah Surabaya Utara sering ajualan Malkis kadaluarsa. Ya, iyâ dong. Jhâ' iyâ, hamin sebulan ini sabâ' aja, sabâ', jhâ' sabâ' kanjeng. Yo, engko' tanya bebek caro, bâdâ kadaluarsa, jhâ', bibik. Loh. Ayo. Ya, lain bebek. Kalau bebek itu kan memang nggak tadâ' kadaluarsana, tapi mon la bârui, waduh, bârui. Bârui. Terkadang beda. Ngoca' bârui na' kanan. Kosakata Madura itu ya, ini kita Indonesia dikit ya. Iya, Indonesia dikit. Beberapa kata, kosakata Indonesia itu aku saking kadang heran, masa ada kata itu gitu. Bârui. Bârui. Bârui itu kayak suara berui gitu, berui. Bârui itu artinya basi. Basi. Makanan yang udah. Oke, kita kembali lagi ke Madura On. Kenapa Alfamart? Arapa, arapa ma' Alfamart? Mon menurut Menurut sèngko', soalla mon warung. Sèngko' apa sèngko'? Sèngko'. Sèngko'. Sèngko' bengkelan mon kakè? Ghulâ. Ghulâ. Ada sèngko', guys, nya. Ghulâ lebih bagus, lebih bagus, lebih sopan. Mon ghulâ, bulâ. Èngghi. Bulâ. Mon menurut bulâ, arapa mè' warung Madhurâ nèka bisa lebih maju? Soalla salah satunya bisa kasbon. Kakè mon kasbon Alfamart, ètempèlèng Ricis nih. Mon warung Madhurâ kan, Buk, roko' dua, bâjâr ghi' ya. Iya, bisa. Bisa. Ya, mangkèng dua lo' apa-apa, mangkèng sepak ya. Ya, toro'. Lebih bagi. Tapi kan bisa ada prinsip kepercayaan. Alfamart ta' bisa mellè eceran. Nah. Iya, bener, Kak. Iya, bener. Itu sebenarnya mungkin dari konten nèka Alfamart bisa belajar. Belajar. Belajar dari warung Madhurâ. Dari Madhurâ. Oke. Pertama, bisa otang. Bisa otang. Terus? Galon. Tapi galon sabâ' è luar lah. Galon neng warung Madhurâ. Warung Madhurâ sabâ' è luar nèro padâ, Alfa nèro. Wah, bener. Alfa nèro warung Madhurâ. Ngan ibu, ya? Hah? Ngan, ya? Mon warung Madhurâ jâ galon arapa mè' sabâ' luar, lo' cokop tempatna. Tempatna, kènè'. Heeh. Kènè'. Warung Madhurâ. Ya, warung Madhurâ kan biasanya kennengnganna kènè'. Iya. Mon galon terro dâlem. Tèdung kamma? Iya, nah. Hah? Ya, tèdung. Alè'-palè'. Oh. Tèdung è attas, anu. Iya, joget di attas galon. Lu udah, Bob, lah. Lè'-palè'. Pas Muslim ngoca' lè'-palè'. Oke, kita kembali lagi ke bahasa Indonesia, ya. Sekali lagi, ini info juga buat teman-teman. Ada kata di Madura itu alè'-palè'. Alè'-palè'. Alè'-palè' itu susah dideskripsikan, ya. Dia negghu', tapi negghu' dua kali gitu. Iya. Apa ya? Terpelintir. Bukan juga. Bukan, terpelintir tuh alè'-palè' itu banyak gerak yang nggak jelas gitu, gitu, apa, gimana? Enggak, enggak, enggak harus bergerak. Oh, gitu. Misalnya, tidur gini nih. Oh, iya. Ah, tapi itu tepalè'. Tepalè'. Oke, kita kembali ke Madura lagi. Alfamart. Arapa, mon, menurut ghulâ? Menurut sampean? Menurut ghulâ, Alfamart nèka bangkrut bukan karena marketing, ah, bânnè kèng karena marketing, ah. Karena apa? Bâdâ tokang parkir. Dhâddhi larang. Mon è Madhurâ sobung bâru Madhurâ. Tapè sè dhâddhi tokang parkir Alfamart kan orèng Madhurâ kèya. Ènggi neng Sorbhâjâ, ha, neng Sorbhâjâ. Neng Sorbhâjâ. Ta' onèng ghulâ anapa neng Sorbhâjâ ma' Madhurâ cè' jhubâ'ân. Boh. Oke, padahal è Jakarta ta' sajhubâ' nèka. Nah. Nah, nèka bâdâ perbedaan. Perbedaan. Maksudnya, stereotip mon Madhurâ neng Jawa, neng Jawa. Jawa, Jawa Timur. Sara. Sara. Bocil. Ènggi, cora' cè' bocil orèng Sorbhâjâ. Oh, iya, cora', cora'. Cora'. Anti Madhurâ dia. Tapi Madhurâ hama, kok. Ta' tarèma ghulâ, Kak, ta' tarèma. Anjay. Iya. Ma' bungal kakè, Cong. Enggak, kan enggak terima. Kan ta' semua. Ini bingungin positioning nih. Blok. Jhâ' bengal, Cak. Oke. Bengal dulu, Cak. Iya. Nah, ini info juga, teman-teman. Neng Madhurâ, oh, kita bahasa Indonesia dulu ya. Ya. Di Madura sendiri itu nggak ada tukang parkir. Yo, iya, benar. Kenapa? Benar. Kerja di Surabaya. Enggak, beneran. Di Alfamart neng Madhurâ, corang ada tukang parkir ya? Indomaret tuh. Sobung, karena sobung mellè. Oh, soalnya mon bâdâ tukang parkir, males mellè. Heeh. Oh. Kabânnya'an ka koperasi mon è Madhurâ. Enjâ', mon è Sampang, bâdâ, bâdâ, è kota aja bâdâ. Tukang parkir. Heeh, karena kan semma' bi' jalan provinsi, toh. Oh, oke, oke, bahasa Indonesia lagi ya. Di Madura ada parkir di Gacoan. Wah. Sampai berantem. Sebenarnya tukang parkir nggak cuma orang Madura yang berantem, Bang Muslim. Iya, tapi kan waktu itu di Gacoan, orang Madura. Iya. Berantem. Biasa kan berantem di kota lain. Tapi ini, jadi ini derby parkiran Madura di Gacoan. Ini mungkin ada berita aja nih. Iya. Nah, ini dia, orang Madura rebutan lahan parkir gitu. Iya kan, Gacoan ro, arapa ghi' ri'-bâri'na ro sempet Gacoan ro ètolak è Madhurâ karena sèttong pastè ghâbây atokaran. Atokaran orèng sè arebbhu'ân parkir. Menurut engko' ya. Tapi sè kedua adalah bisa mamatè UMKM sè asli Madhurâ. Dâlâ, menurut engko', dâlâ, karena Gacoanna apa ya, cè' rajin dâlâ. Oke, takut kalah, takut kalah saing. Takut kalah saing. Terus isu yang berkembang, sè bânnya' Ro'-maro' bong-embong kabbhi, ngoca' mon gacowan arowa bâdâ mènnya' bâbi, enca'na. Iyâ, ca'an. Terbuat dari babi. Isu sè Oh, isuna. Bong-embong. Tapi kan corong gacowan halal udah. Halal, itu loh. Pasti. Itu fitnah, fitnah itu kayaknya. Iya, apa? Apa ya? Bânnè engko' ya maksudnya. Bânnè engko', tapi corong sè pasti enggak nganggo. Enjâ' bânnè. Mènnya' babi. Engko' bân arè la ngakan gacowan. Oh, bân arè, masa' bân arè? Ya, dua hari lagi lah, dua hari sekalian. Itu tadi ketawa dengar bahasa ente. Heeh. Tadi pas ngomong apa? Bung gebung. Apa bung gebung gebung? Bong-embong. Tapi memang di jalan-jalan. Bong-embong tuh di jalan, embong, embong. Bong-embong juga. Ya, oke, kita kembali lagi ke Madura. Madura. Ya. Arapa? Alfamart mè' kala. Koca'na kala gara-gara warung Madura. Madura, warung Madura berarti lebih laris. Lebih laris. Menurut engko', Cak, orèng Madura mon la sukses, ya, biasana ngajhâk orèng Madura sè laèn. Bhâlâna, bhâlâna, oh, iyâ. La bhâlâna. Heeh, soro mokka' ajuwâ. Mon ta' dhiyâ, nyellok tatangghâna, "Ghellem jâ' kakè? Ajâgâ tang bhurung, ya, anu." Oh. Nah, iyâ, ngajhâk, Dhâddhi, orèng Madura laèn. Perkembangan warung Madura tambah bânnya'. Tambah bânnya'. Ah, iyâ, iyâ. Tapè harusnya mon harga bi' Alfamart lo' terlalu jauh. Sekali lagi kan Alfamart lebih terang. Yo, adem. Atau warung Madura lebih simpel mungkin. Apa ya? Ke Alfamart kan masuk kita Selamat datang. Harus nggih, poter-poter, nyarè. Mon warung Madura kan langsung, "Surya, dua." Dua. Minuman langsung. Harus males mungkin jalan ke dalam. Ya. Aleng-leng polana. Ya, aleng-leng. Labirin kan. Nah, keluar-keluar, "Pulsa ini nyumbang orang miskin." Nah, iya. Orèng Madura kan 22, Kak. Langsung deh, tidak bantah juga. Nah. Soalnya kalau mau pun ngamal itu udah disediain di depannya. Di mana? Lah, ya ada, dulu lah, bâdâ kotak amal ke yatim piatu. Tak ada pemaksaan. Tak maksa, mon orèng Madura. Ya, sebenarnya nang Alfamart lo' maksa ki, tapi kan nabârin. Nabâr itu. Tapi setiap ada, wis. La tadâ' penawaran. Sekalian isi pulsanya, Kakak. Tadâ'. Ah, tadâ'. Tadâ'. Oke, berarti teorina Kakeng. Heeh, menurut engko'. Soalnya perkembangan warung Madura ini kan tambah bânnya'. Tambah bânnya', oke, karena juwâ. Bhâlâ. Bhâlâ. Ngajhâk bhâlâna, ngajhâkin. Polè, Cak, berita rè, Cak, Li. Ya. È Malang. Nah. Bâdâ kejadian è Malang. Bârung Madura ajuwâ pas banjir, anyo', èanyo'. Enjâ' rè ongghuwân rè, ya. Dhâddhi, ya. Kecabut. Duh. Bân noro', noro' banjir. Noro', noro'. Noro' banjir. Ambles pas noro' bi' banjir, ah. Berarti pondasina lo' kuat. Dhâddhi, coba, ngadeg è attassa enga' selokan, tapi rajâ, oh, dhâddhi lho. Dhâddhi orèng Madura kor-sokor ngala' tana, sè penting bisa ngennengngè. Ngala', noh, iya, maksudnya tempat ngennengngè, iya, ta' ètegghu. Arè kuat bânjâ' mon èangghuy anu, dhâddhi lho. Oke, banjirra rajâ. Banjirra rajâ. Ah, masalahna adalah sè è dâlem jhuwa' pas ambles kabbhi, mimi kabbhi, Cok. Iya. Pas noro' ka bâbâ, bleng bi' rèng-orèng, ah. Orèng matè? Matè. Ya Allah. Ya. Innalillahi raji'un. Kok dia kayak ngeledek, "Innalillahi raji'un." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya, karena iya. Nah. Jadi, kan tak berkorban, ya. Berkorban. Nah, akhirnya kok ghâbây tan-tarètan kabbhi sè bâdâ è semua kabbhi lah ya, pokok sè bâdâ è Indonesia sè mokka' bârung Madhurâ, tegghu ghâllu jhâ' kor-sokor ngennengngè. Mon la sampè' ambles dâ' iyâ ro nèser orèng sè nyarè. Nyarè Indomie. Wah, mau tandi empati, on. Nggak bila sih kecelakaan. Wah, iya. Bila aja, musibah aja bila. Dark joke, dark joke. Dark joke. Musibah bila. Hari yang lalu. Hah, masih fresh berarti. Iya. Tapi, ya biasa kan bârung Madhurâ ya, ya kènè' biasa. Iya, kènè'. Harusnya mungkin mon bangun, tes ghâllu bi' banjir, ya. È rumah ngetes, ya. Iya kan? Pemadam kebakaran. Banjir bisa ego, boy. Oh, hashtag minta tolong damkar. Ya. Tolong damkar. Pak, ini kalau banjir hanyut nggak, Pak? Damkar, siram-siram dulu. Kalau aman, aman. Daripada ambles. Ya, ambles, ambles. Kalau ambles, kasihan. Iyâ, nèser. Dibercandain otong. Ojhâ' ghi' padâ iyâ dong. Apa jârèya mon padâ iyâ? Can palèng angko sadhunnya. Mator sakalangkong, pon lastarè Mbok Diri on Dura dâri konten 24 Jam Madhurâ nèka. Madhurâ 24. Madhurâ 24 jam. Oke, Pamekasan. Pamekasan. Saka'dinto saos ketemuan dân ghulâ sadhâjâ nyo'on pangaporana manabi bâdâ sala ka'dinto sadhâjâna dâri kita sadhâjâ bânnè dâri sèra bhâi. Nah, ngèrèng. Assalamualaikum. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong.